Bonjour, alors aujourd'hui on va voir le cas de l'actionnaire défaillant. C'est l'un des cas particuliers de la constitution de la société. Je fais les autres vidéos euh, l'actionnaire retardataire, je fais l'actionnaire anticipé. Alors aujourd'hui on va voir l'actionnaire défaillant. Donc je connais où est l'actionnaire défaillant, c'est un actionnaire qui n'arrive pas à honorer ses engagements à la date de libération. يعني واحد الاكسيونير اللي ما كيقدرش يجيب الفلوس اللي وعد بها في لا دات دو ليبيراسيون. قلنا لا دات دو ليبيراسيون كيف شرحنا لوطخ فوا هي اون دات اللي كيتفقوا فيها لي زاسوسيي باش انهم يجيبوا الفلوس. كاين اون دات دابيل اللي كتكون قبل لا دات دو ليبيراسيون موراها كتجي اون دات دو ليبيراسيون c'est-à-dire la date de versement de l'argent ou le fait de ramener l'apport اللي وعدتي به. Donc on va lire ensemble et on va expliquer davantage, d'accord? Alors, si un actionnaire n'exécute pas son engagement, après mise en demeure, les autres associés peuvent prononcer son exclusion. يعني من بعد ما كيقدرش يجيب هذاك الاكسيونير يجيب الفلوس les autres associés من بعد ما كيخبروه وكيديروا الاجراءات القانونيه يقدر فوالا يجريو عليه ومن بعد نورمالمون دابخي لو ستاتيو كيديروا اجراءات وكيبيعوا له les actions ديالو à un autre actionnaire. Les statuts de la société peuvent contenir les modalités d'exécution forcée de ces titres et notamment la vente à un autre actionnaire. حنا شنو كيهمنا من هادشي كامل هو شنو هما les écritures comptables à établir au moment de la défaillance. Alors cette opération se traduit par le débit de compte 3468 autre compte d'associé débiteur او لا كندير ان اوتر كونت سميتو actionnaire défaillant وهذا هو غالبا اللي كنخدموا به 34 681 par le crédit du compte 34 62 actionnaire capital souscrit et appelé non versé. Les frais engagés et les intérêts de retard sont à la charge de l'actionnaire défaillant. يعني هاد السيد هذا اللي ديفايون كنعيطوا له في التليفون كنصيفطوا له بريه كنديروا اجراءات قانونيه كنبيعوا له لي زاكسيون هاد لي فري كاملين غنحسبوا عليه داكوغ اي بوي كنحسبوا عليه لي زانتيري نورمالمون اون فا فار بار لا سويت افيك ان اكزامبل كنحسبوها من لا دات دو ليبيراسيون حتى لا دات نورمالمون اللي تباعوا فيها لي زاكسيون. Les intérêts de retard se calculent sur la durée allant du dernier délai fixé pour le paiement jusqu'à la date de vente des titres en bourse. أو لا يقدروا يكونوا تباعوا حتى في l'enchère publique المزاد العلني. Après la vente des titres et l'imputation des intérêts de retard, la société règle le reliquat dû éventuellement à l'actionnaire défaillant. يعني من بعد ما ينحسبوا عليه لي زانتيغي اي لي فري كنعطيو له داكشي اللي بقى بيان سور من لا سيسيون ديال لي زاكسيون ديالو داكوغ. بيان سور كنكونوا درنا واحد ليكريتور كونطابل باش كنكونستاتيو فيها لا ديفايونس لا سيسيون ولا حتى ليكريتور ديال لو بايمون ديال الغوليكا. et on va voir d'abord on va voir tout de suite شنو هما هاد لي زيكريتور كونطابل ديال لو كا دو لاكسيونير défaillant. بيان الوغ كيف كنشوفوا هنايا عندنا في ليتاب الاولى لا كونستاتاسيون دو لا ديفايونس. دونك جو ديبيت actionnaire défaillant je crédite actionnaire capital souscrit et appelé non versé. Donc هاد le compte هذا الكريدي 3462 نفهم راسي بشويه بلي راه كان ديجا في الديبي باش درنا لابيل on a débité 3462 et on a crédité 1119 d'accord actionnaire capital souscrit non appelé. من بعد la défaillance bien sûr en fait pour le montant كيكون عندي لو كار ديال داك لاكسيونير ديفايون غادي نشوفوا ليكزامبل كيفاش كنحسبوا هذاك المونطون يقدر يكون لو كار يقدر يكون لا مواتي مي فينالمون لو مونطون اللي كان خصو يجيب ما جابش داكوغ. دوزيام ايتاب كتسمى لا
la cession aux enchères publiques ولا exécution en bourse. يعني إما غيتباعوا هذوك les actions في la bourse وإما غيتباعوا في المزاد العلني. Alors شنو كندير؟ bien sûr ملي كنقول البيع c'est-à-dire l'entrée d'argent. Donc je débite banque et je crédite actionnaire défaillant. D'accord? Avec un libellé de la cession des titres, la cession des actions. Troisième étape, il y a l'imputation des intérêts de retard et des frais. Donc, je vais dire l'étape, je débite actionnaire défaillant, 34 681, et je crédite intérêt des produits assimilés, frais postaux et frais de télécommunication, sinon notre droit d'enregistrement et timbre, donc à l'heure l'exercice, d'accord? Parfois, on peut utiliser, place avec les frais postaux ou le droit d'enregistrement, ou les charges, c'est porté initialement par la société et imputé à l'actionnaire ftali, نقدروا نخدموا واحد لو كونت سميتو transfert de charge d'exploitation. transfert de charge d'exploitation حتى هو ان كونت اللي ممكن نخدموا بلاصه هاد فخي بوستو مثلا اللي كانت عندنا ولا فخي droit d'enregistrement établi اللي كانت عندنا مثلا. Bien. Donc, à l'étape, on a l'imputation des charges. Il y a un crédit intérêt produit assimilé, mais frais postaux et on débite actionnaire défaillant. L'étape رابعة هي le paiement du reliquat ou dû éventuellement. Alors هي هنا هاد l'étape هادي قبل ما نديروه كنكونوا درنا ان كونت شيماتيك وهادشي ان شاء الله نشوفوه à travers un exemple باش كنتحاسبوا مع l'actionnaire défaillant. Je débite actionnaire défaillant et je crédite banque. بالمونطون bien sûr le reliquat بالمونطون اللي بقى من بعد ما شدي داك البخي د سيسون حيت منو لي زانتيغي حيت منو بوتيتر لا تي في ا حيت منو بزاف ديال لي شارج اللي بقى كنعطيه نورمالمون لاكسيونير ديفايون. دونك قلنا كاين 4 ديال لي زيكريتور: constatation de défaillance, cession en enchères publiques, imputation des intérêts de retard et règlement du reliquat dû éventuellement à l'actionnaire défaillant. D'accord? Donc l'exemple جاي نحاولوا نشوفوا ولا لا فيديو اللي جاي نحاولوا نشوفوا فيه à travers un exemple كيفاش كنديروا نحسبوا هاد لي مونطون ديال الانتيري، كيفاش كنحسبوا لو كار اللي ما يجيش، كيفاش كنحسبوا المونطون ديال لا سيسون، كيفاش كنديروا لو كونت شيماتيك ديال هاد لاكسيونير ديفايون. ليتاب 4 لو ريغلومون دو روليكا باش لو ريغلومون دو روليكا باش نشوفوا شحال غادي نعطيو هاد لاكسيون ديفايون الا بقات دو ايفونتويلمون يعني يقدر ما يبقاش عندنا داك الفلوس، يقدر ما يبقاش عندنا شي فلوس غادي نصيفطوها لاكسيون ديفايون. دونك الا بقات الا كانت غادي نديرو هاد ليطاب، الا ما كانش غنديرو نورمالمون اون كريتور واحده اخرى. دونك فوالا قلنا كاين 4 ديال المراحل. المرحله الاولى لا كونستاتاسيون دو لا ديفايونس، المرحله الثانيه لا سيسيون aux enchères publiques exécution en bourse، المرحله الثالثه l'imputation des intérêts de retard et des frais، والمرحله الرابعه règlement du reliquat dû éventuellement à l'actionnaire défaillant. المرحله الاولى كنديبيتيو actionnaire défaillant en crédit actionnaire capital souscrit appelé non versé. المرحله الثانيه on débite banque en crédit actionnaire défaillant pour le cas de la cession. المرحله الثالثه on débite actionnaire défaillant en crédit intérêt produit assimilé ولا ان اوتر كونت حتى هو ديال يقدر تخدموا ان اوتر كونت في كلاس 7 بالضبط 73 اي كالك. et on crédite frais postaux et frais de télécommunication et on débite actionnaire défaillant. l'étape الرابعه شنو كنديروا؟ je débite actionnaire défaillant, je crédite banque الا كانت normalement un montant à payer ou à verser l'actionnaire défaillant.